Odette, quand tu vins à la vie, enfant débile et blême, de tes maux à venir, hélas, précoce emblème, sa douleur dans chaque être en naissant et nourri, à tes lèvres manqua par les fièvres taries. Que d'efforts et d'amour pour tromper la nature, pour te contraindre à vivre, ô frêle créature. Pourquoi la mort, brisant un fragile roseau, te faisant un linceul et l'ange du berceau, à ton premier malheur? Pourquoi la mort amie ne t'a-t-elle en son sein pour jamais rendormie? Que de rêves menteurs, que d'espoirs avortés, dans la tombe avec toi sa main eût emporté. Combien de fleurs sans fruits, d'espérance fanée, dans leurs germes avec toi sa faux eût moissonné. Était-ce bien t'aimer, ô pauvre être innocent, que des jours te forçaient subir le présent? Qui n'a vu parmi nous de ces natures frêles, ange triste à qui l'on rêve encore des ailes? Soit regret d'exilés pour leur monde meilleur, Éden ressouvenu en se valant des pleurs. Soit pudeur ineffable, effroi plein de mystères, vague pressentiment des choses de la terre. Qui parmi nous n'a vu de ces êtres pensifs, subitement saisis de troubles convulsifs, hésiter et pâlir au seuil de l'existence, rouvrir avec terreur leurs ailes d'innocence, et, fuyant au soleil comme on fuit le remords, se jeter tout tremblant dans les bras de la mort?